bien, el piano es fuerte, ¿no? Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio. Por sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías desoladas, cuando una luz blanca y helada, música en vivo, iba cambiando mi manera de pensar. La escucho en el silencio, en la desnuda luz miré, vi 1000 personas tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido que nos envolvía sin piedad. No puedo oír sonidos de silencio. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar y entender que un día en el silencio se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad ahí no está,